Dia dhíb, is mise Fearghas Mac Lochlainn, údar an leabhair, An Slipéar Gloine, a mhaisigh Paddy Donnelly agus a d'fhoilsigh Futa Fata, agus tá An Slipéar Gloine ar ghearrliosta Ghradam KPMG Leabhar Páistí Éireann 2023. Tá an-áthas orm bheith anseo inniu le n-inseacht daoibh faoin leabhar seo, An Slipéar Gloine, agus an chaoi ar thug mé faoi. Mar atá fhios agaibh tá go leor leor leaganachaí ann go Lúirín nó Lúiríona nó Cinderella, tá go leor leabhar ann i dteangachaí difriúla, tá drámaí ann, tá cartúin ag Disney agus tá scannáin ann faoin gcarachtar céanna. Ach seo é An Slipéar Gloine, insint nua ar an scéal. Agus bhí mise ag iarraidh a bheith barrúil agus thug mé ainmneachaí barrúla ar na carachtairí, na driofúrachaí gránna mar shampla, Smaoisín agus Straoisín, na hainmneacha atá orthu sin, agus an leasmháthair Camilla atá orthu sin. Agus tá siad thar a bheith go deo gránna sa scéal seo, thar fóir ar fad, agus sin a dhéananns barrúil é. Agus bhí mé ag iarraidh go mbeadh an leabhar freisin i bhfoirm véarsaíochta, go mbeadh sé fileata. Mar shampla, bhí na céadta gofa gléasta, óg is aosta ag an bhféasta. Bhí an halla curtha ar maoil is daoine ag damhsa ar fud an tí. Sheas an prionsa ag an mballa, d'fhéach sé thart ar fud an halla. Bhí gach cailín óg go breá, ach fós níor thit an prionsa i ngrá. Anois ba mhaith liom cúpla sampla a léamh as an leabhar. Agus ag an tús, Tosaíonn sé mar seo. Bhí Lúirín ina suí go moch ag glanadh an tí, an cailín bocht. Ag obair léi ó dhubh go dubh 's gan cara aici ach cúpla luch. Bhí beirt driofúr ag Lúirín lách, Smaoisín agus Straoisín bhreá. Chaith siad siúd an lá ag spraoi ach Lúirín bhocht ní bhfuair sí scíth. Smaoisín agus Straoisín ghránna. Bhí siad millte, bhí siad dána. Ar thug an bheirt seo cúnamh di? Níor thug, mo léan, ná cúnamh ar bith. Leasmháthair Lúirín, sin Camilla, bhí sí síoraí seasta ar buile. Bhí sí gránna, bhí sí géar, is iomaí lá ar shín sí an mhéir. Is d'fhógair sí in ard a cinn, Níl mé sásta, a Lúirín. Tá an teach seo brocach salach, féach an luaith ar an teallach, glan na hurláir, scuab an halla, feicim dusta ar an talamh. Agus feicimid uaidh sin go bhfuil Smaoisín agus Straoisín agus Camilla, go bhfuil siad thar a bheith go deo gránna. Agus ní hé go bhfuil cuma ghránna orthu ag breathnú, ach tá siad leithleasach, tá siad leisciúil, tá siad drochmheasúil agus caitheann siad go dona le Lúirín bhocht, agus feicimid Lúirín bhocht agus bíonn trua againn go Lúirín bhocht. Cailín maith, bíonn sí ag obair go dian, tá sí díograiseach, bíonn sí ag obair go crua agus bíonn sí ag tabhairt chúnamh. Anois léimimid ar aghaidh chun tosaigh sa scéal písín. Agus feicimid anseo na jabannaí, meall mall jabannaí a thugann Camilla go Lúirín bhocht. A Lúirín éist, a deir Camilla, éist a scut, cá uait an cuireadh? Fanfaidh tú sa teach ag obair, glanfaidh tusa an teach a scobait. Tá sé salach, tá sé náireach, tusa glanadh, tusa láithreach. Glan an tsíleáil, glan an balla, glan na téada duán alla. Nuair a bheas na hurláir nite, glan arís an seomra suite, glan an teach ó bhun go barr, ná fág seomra ar bith ar lár. Agus feicimid arís Lúirín ag obair léi go díograiseach, cailín maith. Ach anois léimimid ar aghaidh písín eile san scéal. Agus feicimid go bhfilleann an feall ar an bhfeallaire. Ansin go tobann stop gach ní, stop an chaint is stop an spraoi, stop an damhsa, stop an ceol, stop na daoine ag guí is ag ól. D'fhéach an prionsa anonn go teann, sheas na súile ina cheann, siúd isteach an spéirbhean bhreá, ansin a thit an prince i ngrá. Bhí Smaoisín bhocht ag sileadh deor. Cé tá ag damhsa le mo stór? Féach an scubaid le mo phrionsa, faraor géar nach bhfuil sé liomsa. D'fhreagair Straoisín Íoga Pusach, Liomsa an prionsa sin ó thosach. Cé hí sin tá ag damhsa leis? Cé hí an spéirbhean? Sin í an cheist. Agus tá teachtaireacht tábhachtach anseo, is fiú bheith go deas, tá rudaí maith tuillte ag daoine atá go maith. Ach ní mhíneoidh mé an scéal, tá an scéal ar fad anseo, agus tá súil agam go mbainfidh sibh sásamh as. Agus go raibh míle maith agaibh, bhí sé an-deas bheith anseo ag caint libh inniu. Slán! Hi everyone, I'm Paddy Donnelly, the illustrator of An Slipéar Gloine, and I'm absolutely thrilled that it's been shortlisted for the KPMG Children's Books Ireland Book of the Year Award. Uh, I'm really over the moon because this is one of my favourite books uh, that I've ever got to work on because Futa Fata allowed me to do something quite different for this one from, from my other books. Um, there were a few different things I wanted to try out for Fergus's story, and um, seeing as it's a classic fairy tale, I wanted the illustrations to be quite modern and different uh, and new. And um, yeah, so the classic story of Cinderella. And I wanted one thing I wanted for this one was uh, to use quite a minimal color scheme. Uh, and in the illustrations, uh, I only use uh, four colors, I believe. So uh, red and gold and navy and green. Uh, and then white, of course, for, um, for certain elements too. Um, but I wanted, as the, the text is really quite um, uh, poetic, it needed uh, quite a nice bit of space to to live on the page and getting to create those those spaces for it to be presented was really interesting and I wanted to work a lot with um, a lot of double page spreads so having the artwork really bleed from from left to right I think the whole book is is mainly double page spreads um, and the artwork our artwork just kind of um, yeah spills over and we had lots of um, yeah kind of interesting wave patterns and and different things happening from from left to right to really keep the motion going um, for the story to keep keep propelling it on. Um, and uh, yeah, it was uh, so it was something quite different for me um, to be able to to work on um, on this sort of uh, artwork. Uh, it's nice that Futa Fata let me do something a little bit different after I've um, I've worked on a few books um, uh, for them so far. Uh, so getting to do uh, a classic fairy tale was uh, uh, was was nice, and um, yeah, it's uh, I, I slipped in some uh, mice along the way so that kids have things to spot as they as they go through the story. So the mice are in there to be uh, spotted, and they eventually, of course, get turned into the horses. Uh, so this is quite a fun one to work on as well, having having the mice kind of twirling around and, and magically transforming into uh, into a horse. Um, was a fun illustration. Uh, maybe that's my, my favorite one in the book, uh, was getting to do this. Um, but yeah, injecting the illustrations with a lot of uh, magic and really wavy uh, patterns uh, was really uh, was really a lot of fun. So I had a blast working on the, the illustrations for this. Um, and thank you to Futa Fata for for letting me do something um, different from, from my other books uh, to try it out. And um, yeah, so there's lots of uh, interesting stuff to to look into in the in the illustrations here. I tried to limit myself to those those few colors um, uh, just to, to give myself some uh, constraints and, and trying to keep a, a real consistent theme throughout the throughout the illustrations uh, and it was quite fun in the beginning coming up with what those what those colors would be. I tried to pick four colors um, uh, to uh, to limit myself to, so I experimented with a bunch of different um, uh, different color schemes and then ended up on this one. And um, yeah, hopefully it works. Um, it works really well. So um, yeah, thank you very much to uh, KPMG and Children's Books Ireland for uh, shortlisting it for for the award. I'm absolutely delighted and um, fingers crossed. Thanks very much. Bye.